Hola chicos, miren, estoy haciendo una fogata aquí en Acapulco y aquí está mamá Yo siempre te digo. y aquí está papá. Y miren, les voy a mostrar la fogata, ¿vale? Sin falta siempre. Bueno, en algunos no, pero está bien todos, digo. Hola chicos, bienvenidos a mi video. Y pues ahí está la fogata. Vamos a darle una vuelta. Pues no sé de qué, Bueno, bye. Bueno, ahora sí.